Mask'arisunchis Bibliata, ñawirisunchis kay Bibliata. San Juan nisqapi 11pi chijllaynin ujmantapacha ñawirisunchis. Tarinkichis chay noqa ñawirisa ujmanta chay chijllaynin ujmantapacha. Kasasqanku onqosqa kasqa uj runa Lázaro nisqa hermanasnin María Martawan kasqa. Chanta kay Lázaro onqosqa kasqa chanta chujchasninwan nisqa Señor onqosqa hermanoy kasan y Jesús kutichisqa kay onqoy mana wañunanpaqchu sino glorianpaq Dios tata glorificakunanpaq chay Martata chay Lazarotawan Jesús uyarispa iskay diatawan qhapakusqa maypis kasqanpi tarikusqanpi chaypi chanta discipulosnin nisqanku Rabí nispa kutichisqa 20 horasniyoj kay día pichus qhepa tutapi purin chay aspantayun jina chanta Jesús nisqa noqa risaj Lazaroman rich'arichinaypaj y kay Jesús nisqa kay wañuynin Lazarojmanta puñusallan Jesús nisqa Lázaro wañusqaña jina kasan chanta nisqa chay discipulosninwan ima jakuchis noqanchispis wañunanku kajtin paykunanejta chay 4 diastaña sepulcropi kasasqa kay Lázaro chanta chay judiosmantawan jamusqanku kay Mariaman y Mariamanwan chanta uyarispa Jesús jamunanta pay qhepakusqa wasinpi Marta nisqa Jesusta Señor kaypi kawaj kara chay mana hermanoy wañunmanchu karqa tukuypis mañajtinchis Dios tata qowanchis Jesús kutichisqa hermanoyki resucitaspa kanqa kawsarenqa noqa yachani chay resurrección nisqa chay diapi rich'arenqa nispa chanta Jesús kutichisqa picha creen noqapi chay mana wañunchu wiñay wiñaypaj kawsan qan chay nisqantawan pay wajasqa hermananta Mariata nispa nisqa maestro yachachej kaypi kasan y jamusqa payman Jesús manaraj yaykusasqachu chay llajtaman chay Marta kasqanpi chayta taripaspa kay judíos kasaspa paykunatas allin yachasqanku sonqonkuta chanta nisqanku chay sepulcroman chaypitaq waqasqanku chanta Jesús María nisqa k'umpuytawan chakisninman Jesús hermanoy wañusqaña nispa chanta judíos waqasasqanku llakiypi tarikusqanku maymantaq churanku chanta Señor nisqanku judíos Jesús waqasqanmanta paykuna nisqanku kay kicharisqa ñawisnintapis chay ciegosmanta qhawarichisqa kunan Lazarotapis mana chatenqa chanta Jesús nisqa chay orqhochis ladonyachiychis chay rumimanta chay punkuta chayta ay paykuna nisqanku Señorniy este q'apasanña nispa qan creenki chay entonces glorificawanqa Dios tata nispa kutichisqa Jesús chanta pay nisqa gracias Dios tatay imaraykus qan uyariwankipuni nispa noqari kay askha kaypi ujchachakusqankuraykupi pay Lazarota nisqa chanta Lázaro lluqsimuy nispa Lazarotaq lluqsisqa Makisnin watayusqa jina. Kayta ñawirispa 14 chijllayninpi picha predicaspa kanku chay mana as predicay atispa kankuchu. Noqa ñawirini chay Lázaro wañusqaña kasqa, Jesús nisqa onqosqa. Kay onqoy mana wañunapajchu, Dios Tata glorificakunanpaj nispa nisqa, ajinata cheqanmanta nisqa. Askha kutipi ajinata nisqa chay kay runas astawan palabranmanta kay Jesusmanta cheqanmanta rikuspa Lázaro wañusqanta wañusqantaña paykuna llakiypi tarikurqanku. Chanta Jesús nisqa kay onqoy mana wañunapajchu, Lázaro mana wañunqachu, kawsanqa. Chayta nejtin chay ajina nisqanchismanta noqanchis hermanoy mana wañunqachu, ajinata niyta munan sanaychari ama waqaychu, hermanoyki mana wañusqachu, manachu uyarinki Jesús nisqanta, mana wañunqachu, mana wañunqachu. Qhawayninchisman jina wañusqas jina kasan. Chantari kay sumaj ujchachasqa Jesuswan kananpaj. Chanta chayrayku San Juan libropi 11pi qhelqasqa kasan. Mana kayllachu nisan, kay noqanchis qhawarisqanchisman qhawariyninchispi tiyan askha llakiykunas, problemas, ima problemas tiyan, noqanchis llakiypi phutiypi kasanchis chay llakisqa tarikunchis chay, pero Biblia imanintaj, Dios Tata imaninmantaj nin cheqanmanta Bibliapi Jesús nin kay onqoy mana wañunapajchu, ichari gloria glorificananpaj Dios Tata nin. Jesús ajinata nisqa cheqanmanta wañuspa wañusqañapis kaspa jinasan, pero mana wañusqachu kasan. Wañusqapis kanman jina kashan, pero pay samasanraj. Chantari uyariychis imanintaj kay Jesús mana wañunapajchu. Noqanchis rikusqanchisman reparasqanchisman jina mana sina atikunmanchu, pero Jesús nin mana wañunapajchu, mana wañunapajchu, entonces chayri niyta munan mana wañusqachu kasqanta. Ajinatan noqa qankuna ukhupi chay kawsana fe nisqamanta as mana sina atikuspa jinanmanchu, as llakiyllapis jina kanman, pero qankuna cambiankichis chay chay yuyayniykichista, chay fe nisqata mana dificilchu, mana llakiychu, nitaj manchikunachu. Noqa papasuy salvación hap'isqanmantawan papasuy wañusarqaña 17 watayoj kasaspa noqa rikuspa paypaj uyanta. Noqaj papasuy aswan as abuelito kaspa karqa. Uj día papasuy wañusqa wañuymanña chayasaspa papasuy viejituña kasaspa ari pay wañunan tiyan, pero edadninman jina pay salvacionta hap'inan karqa ñawpajmanta, pero mana salvación hap'irqachu. Noqa uj día wasiypi tarikurqani papasuywan chay feriado kajtin noqa papasuyta mask'arqani, chanta willaj kani papasuywan, pero papasuy niwan chantalla chantalla nispa. Pay aswan manchay amigosninwan pay Kawsakoj y mana llakiyman churaspa amigosninta. Kay otoño nisqapi noqa 60 watanta junt'asqan amigoy, mana noqa diviertikusaj paywan chayqa cumpleañosnin paypata. Entonces noqayku tomasqayku ima creespa Jesusta ma as atikunmanchu, ajinatataj pay pasachisqa 10 watasta. Chay ajina karqa papasuywan. Chaypi hermanoy ñawa qhawarispa kasqa papasuyta 6 killas Japonpi hermanoy kasarqa. Noqa cuidanay karqa kay papasuyta, chayrayku noqa agradecesqa karqani. Noqaypata papasuy wisanpi karqa uj úlcera nisqa, chay hemoglobina nisqa 40man wicharisqa. 9, 6, 5 ajinaman chayasqa. Watejmanta chay yawarta yayunan karqa. Chanta mana pay unaytañachu kawsanman karqa, noqa nej kani creey Jesuspi, pero cumpleaños kajtin, pay casarakojtin wawasnin, pay junt'anan tiyan amigosninwan compartinan karqa, chayrayku mana pay Jesuspi creey atarqachu. Qan papasuy jawpichu kasanki? Papasun onsun nisqajta jawpichu kasanki? Arí nispa. Chanta noqayku yaykurayku, chanta papasuy chaypi wich'ukusharqanta y jatariytawan wek nispa nin vomitasqa tukuy chay wisanpi kasqanta. Chayta noqa rikuspa mana nimatapis ruway atarqanichu noqa. Noqaypata warmi waqay qallarerqa sinchimanta. Chanta chay yawarta noqayku pichaspa chay colchontapis papasuy allinllachu kasanki nispa tapuriyku. Walejlla kasani nispa pay nin. Pay tukuy chay yawar wich'usqanta as allinllachu kanman imatajri nispa. Chanta hermanoy kajtin willasaj chanta wañusanmanpis papasuy nispa yuyarikuspa. Chanta noqayku uyarimanrayku chay parlasqanta chayrayku grabarqayku. Chayrayku extrañasqayku chay noqayku uyarisqayku. Y ya nispa nirqayku. Chanta cassette nisqapi chay uj hora chay 60 minutospi tukuy imata nerqa papasuy chay grabakuspa kasqa. Chanta papasuy nirqa wañunay kajtin churawanki jaqay monte maypicha kasan mamayki chay jallp'api noqata p'ampawanki, ropaytapis churawanqa chay Kim nisqa chay pay wiñasqa escuelapi mana papaswan, chayrayku noqa payta yanaparqani, payta pay noqata cambiawanqa nispa jinata testamentota saqasqa. Chanta noqa nerqani papasuy qan wañunki chay, qan ninki noqa hermanoywan parlarikusaj y preparasqayku chay p'ampanaykupaj qanta, chay papasuy mamaypaj ladonman p'ampasqayku, pero cuerpoykita p'ampayusqayku ajinata, pero espirituyki maymantaj risan nispa nerqani, tapurirqani. Papasuy nin kharkatillarqa. Chanta niwarqa parlaynin kharkatispa jina noqa riyta munani cieloman nispa. Chantari allin tardeña nispa niwan. Chanta uj llakiyninwan pay nispa ajinata niwarqa, noqa pastor kasqaymanta disculpariwan nisqaymanta kayta, mana envidiakunichu uj presidentemanta ni ministromantapis, noqa presidente kayman karqa chay papasuy wañusajtin mana noqa yanapaymanchu karqa rinanpaj cieloman, noqa ministro kaspapis, pero chay llawarnin Jesuspata imaynatachus jich'asqa kasqa, chay llawarnin chay juchan papasuypata pasachisqa Jesusman y Jesús llawarninta jich'aspa cruzpi chakatasqa wañuspa pay llawarninta jich'asqa. Uj runaqa mana rinchu cieloman obras ruwasqanraykuchu, sino chay obran Jesuswan chaynejtaj cieloman chayasunchis. Chayrayku Jesús wañusqa crucificasqa yakunan pay wañusqaña crucificaspa juchanchis nejta chay juchayki mayllasqa kasqa, solo kayllata creenayki tiyan qan papasuy kay onqoyniyoj kasqaykimanta, kay onqoyniykipi qanta ruway nispa, pero mana qan atinkichu nimata ruwaytapis. Chayrayku Jesús cruzpi pay castigachikusqa juchanchis nejta, chayllata qan creenayki tiyan. Chanta papasuy puñusaspa Dios Tata Jesús allinta agradeceyki qan juchasniyrayku cruzpi wañusqanki, crucificasqa kasqanki juchayrayku. Noqa risaj cieloman kunan. Noqa chanta predicaspa evangeliota askha runasman rispa waj llajtasmanpis predicaspa askha runasman qelqaspa kani uj librosta. Allin kusikuy noqapaj, noqa juchaymanta pampachasqa kasqaymanta tariniña. Chayrayku noqa wawan kaspa papasuypata cieloman rispa pay noqa chay kusikuy hatun hamuspa kawarqa. Dios Tata niwan uqsuparqan allinta llank'anki wajniqkunasta. Chay Japonman mana rinman karqa hermanoyki chay mana qan qhawariwaqchu karqa papasuykita, pero kunan allin sumaq chayta noqa yarispa papasuy chaynejta perdonta hap'in papasuy juchasninmanta. Papasuy alquilarqayku uj ambulanciata chanta risqayku chay kawsaynin llajtaman. Chanta nispanrayku papasuy qayna día noqa hamusaspa Daegu nisqamanta ñan mas allinchu kasarqa chanta ambulanciopi cena hamuspa kani allin agradecesqa tarikuni. Mana noqa allintachu sumajtachu yachani takiyta, pero qankuna takiwajchikchu noqa kusikunaypaj. Chayrayku noqayku agradecespa takiy qallarirqayku. Chanta tukuchispa chay himnota papasuy niwan, kay runa uj jaqay runa chay amigosniyta paykuna chay phisqa amigosninta invitaspa karayku papasuy niwarqayku kayku amigos nispa. Juch'uymanta pacha nacikurqayku ujllapi chay noqayku kawsakuspa kayku chay uj llajtitallapi kawsakuspa allin kusisqa noqa tarikurqani qankuna nejtapis nispa. Noqa creespa Jesuspi chay wawan pay qankuna kankichis manchay munasqa amigosniy. Noqa riy munani cieloman y noqa riy munani qankuna khuska, qankunawan khuska. Chayrayku creeychis chay Jesuspi, chay Diospi creen nispa. Ajinata papasuy wañupuspa karqa chay visitaspa jamunku, chanta ripuspa karqanku. Chaypi noqa kasaspa chanta jawaman llojsispa cielopi kasarqa manchay estrellas. Chanta uj ropata churakuspa chay funeral nisqamanta mana importawarqachu noqa qonqorikuspa nispa nerqani Dios tatay, papasuy mana salvacionta jap'inmanchu karqa chay niraj wañusajtin. Noqa jatun nanay kapuwanman karqa noqapaj. Hermanoy kasarqa Japón llajtapi, noqa cuidaspa karqani papasuyta, pay llawartaña vomitaspa kan, allin llakiypiña kasarqa, pero pay salvacionta creespa kan, chayrayku noqa kusisqa kasani. Hermanoyri manchay llakisqa kasarqa, noqari mana llakisqachu karqani. Chanta karqa aycha uj merienda jina, allin sumaq misk'i karqa, noqa mikhuni, ujtas mikhuyarqanitaq, ay allin sumaq kasan kay aycha, mikhuychis nispa. Hermanoy qhawawarqa allinmanta ñawisninwan nispapis jinakuparqa. Ah, pay niyta munan pastor, imaraykutaq papasun wañun kunan aychatapis mikhusan allinta, imaynataq ajina kanman pastor kaspa, ajinatapis ninman jina, pero chanta mana noqa nimatapis nerqanichu. Chanta parlaspa karqani askhas runas cieloman rispa, chanta hermanoy papasuy primosniypis hermanosniypis chay salvacionta jap'inankupaj cieloman rinankupaj allin sumaq chay. Kunan noqa runas niwanku viejo kasqaytaña, kapuwan salud niraj, entonces noqa 10 watawancha kawsasaj. Uj hermano niwan 30, 30 watastawan kawsay, mana allinchu chay noqaman. Noqa pastor kasqaymanta wakin 100 millonesta gananku, noqa manapis atinichu yanapayta ajinawan, pero guiaspa chay cieloman paykuna rinankupaj allin agradecesqa noqa kawsakuni. Noqa a ver uyariwaychis allinta, Lázaro onqosqa kasqa. Jesús imanarqataq chanta? Kay onqoy mana wañunapajchu, mana wañunapajchu. Ichari? Chayrayku uyarejkuna ajina urmaspapis vomitaspapis llawarta karqa, pero Jesús nin mana wañunanpajchu, sino glorianpaj Dios tatapaj. Chayrayku Lázaro wañusanchu manachu? Mana wañunchu, ichari? Lázaro nisqa wañusqapis kasanman jina, mana wañurqachu. Chay chay niyta munan jamun chay. Noqanchis rikunchis kay Bibliapi chay Lázaro wañusqaña, chayta qhawaspa kay palabrapi Jesús nin mana wañusqachu pay, hermanonri wañusqa, mana samasanñachu nispa. Ya chiriapusanña, pay niyta munan wañupunña, ichari? Wañunchu manachu? Ari, noqanchis qhawarisqanchisman jina wañun. Chantari uyarispa palabranta Jesuspatari wañunchu manachu wañun? Mana wañunchu ichari? Pero paykuna kasanku waqaspa chay llakipi p'ampasasqankuña chanta Jesús cuenta qukuspa kan kunan mana wañunchu noqanchis qhawarisqanchisman wañunñasina ma samaspapis kan samayninpis kanñachu pero Jesús nin kay wañuy mana wañunapaqchu chayniyta munan mana pay wañurqachu chiqanmanta ichari chaynejta kay fe nisqa kawsaypi mana noqa sientisqaychu mana noqaq yuyayniychu mana piensasqaychu kay palabran Bibliaqta imanintaq chay chay importantepicha creenchis chay palabrata chay chiqanmanta imataq chay kawsay fepi allin María qan manachu uyarinki chay palabranta Jesuspata Jesús nin kay mana wañunapaqchu Pastor Oxopar nin chay pitaq yachan pero Jesús nin mana wañunchu entonces mana wañunchu y kawsanan kawsarinan tiyan entiendenkichischu uyariqkuna chay fe kapusqanchis chay kawsaypi kawsanchis niyta munan kay Bibliapi nin Jesús huchanchisnejta chay huchanchista apan chay huchanchis perdonasqañachu manachu ari perdonasqaña imaraykuchus Dios tata nin mana yuyarikunñachu huchanchismanta imarayku Jesucristo llawarninrayku mayllasqaña kasqanchista picha suwan picha waqtapis ima problemapipis sufrispapis imapis kawsan chaynejta Jesús nin kay mana wañunanpaqchu entonces chayniyta munan mana wañunanpaqchu noqayku leespa kay Bibliata allin increíble mana creey atina imaraykuchus qillqasqa chay Bibliapi kasan pay creenchis hay veces piensasqanchisman hina ichari ichari ari uj kutillata ari Bibliatapis ñawirispa mana creenchischu Bibliata hay veces creenchis piensasqanchista yuyasqanchista allin chay hatun kaspa hina ichari pero creenchis chay piensasqanchispi chay pensamientospi chay yuyaykunasqanchispi mana creatinchischu palabranta Dios tataqta chay niyta munan chay vida de fe kanawan kapunawanchispaq imatataq ruwananchis tiyan maskha huchatataq ruwani wañuchinichu noqa askha huchata ruwaspa ahinatapis kawsayman hina pero tukuy chay Jesucristo mayllasqa llawarninwan mayllasqachu manachu ari Jesús wañusqa kasqa wañuqtin chay homicidio nisqa suwanchis adulteranchis kay hucha ari ari noqa infiernoman rini tiyan mana kay palabra Dios tataqta imanintaq kunan día chay Coreapi chayqamantapuni ñawirispa kay Bibliata chay Lázaro unquykusqanmanta tukuy hermanos apamusqanku runasta Jesusman kay kayma asaqnachkas kay wañuy mana wañunapaqchu nispa nisqapitaq Señor Jesús kay kay unquynin mana wañunapaqchu Jesús ahinata nin chay wañusqapis kachun mana wañunchu amén chay creena Dios tatapi Jesuspi amén. Chanta noqanchis rikunchis chay kaypi nin mana wañunanpaqchu. Ay Lázaro, ay Lázaro hermano wañun nispa jinata kasanku. Chanta Jesusri piensaynin Jesuspatawan runaspata kikinchu mana. Jesús wañuspa kan cruzpi chay juchanchista perdonaspa kan, pero noqanchis creenanchis tiyan, noqanchis kanchis allin runas. Chay sonqon kikin kananpaq sonqonwan noqanchis chayman rinanchis tiyan. Qankuna uyarinankichis chay kayta aswan kusa, imaraykutaq qankuna kawaqchis Martawan Mariawan chay Jesús nisunkichisman kay unquy mana wañunapaqchu, manaña samaytapis atinichu, ay nispa wañuychamun, noqa ajina kanmanchu, ari ajina kanku kay qhari runas, amén. Chaynejta creena Jesuspi, chay piensasqanta chay runasta laduyachispa creena Jesuspi chay allin chiqanmanta chay aceptaspa sonqonchispi chay niyta munan creenchis Jesuspi, amén. Chanta imataq pasan Jesuspi creenchis chay chay unquykusqa chay p'apasasqaña chaynejtapis nirqa ama waqaychu hermanoyki wañun, ari wañun pero mana wañunchu, imaraykuchus Jesús nin mana chay mana, noqanchis qhawarinanchispaq hina wañun, q'apasanña, pero Jesús nin chay mana nin chay mana, achay creena Jesuspi, chay qhawayninchisman hina wañuni imaynataq kawsanqa achay noqaj creenay chay noqa kikinpi. Chayrayku uj riqsin kay chiqanmanta chay kay kawsay femanta chay juchanchis pampachasqa kananpaq manchay facilito. Chayrayku creena Jesuspi chayqa allin allin creenanchispaq chay Jesuspi. Wataqmanta compartisunchis. Qankuna imayna runastaq kankichis? Uj Marta María hina chay unquy mana wañunapaqchu Jesús ajinata nin. Pero hermano wañusqamanta, ay hermano wañun nispa qankunapis ajinata niwaqchis ichari? Tukuy noqanchis ajinata nisunman. Chayrayku necesitanchis chay San Juan nisqa 11 ñawirinchis chay chaypi nisawanchis hermanon wañusqapis kanman hina karqa, pero pay resucitasqa chanta tukuchispaña imanintaq kay piensasqaymanta chay palabran Jesuspata aswan chiqanmanta mana noqaman kay riqsiyatinichu kay chiqanmanta. Qankuna ninkichis chay kawsay fepi chay chay piensasqayman hina ruwan chay chayrayku pay wañusqa kasan, pero Jesús nin mana wañunchu pay puñusan, entonces chaynita munan pay puñusarqa achayta creenanchis tiyan. Chayta noqanchis creenanchis tiyan, noqanchis ñawirninchiswan qhawarispa tukaspa imayatapis confiaspa chay askarunchasqa hina kasan noqanchis sientiyninchis qhawasqanchis ari hermano wañun Jesús nirqa mana wañunanchik chay ajinata chay tiyan. Kunan kay fenecta kunan día askha runas congregaspa kanku iglesiawan. Uj piensaypi kawsan wañun wañunmi chay wañun juchallin chay juchayuq chay sonqowan kaspa infiernoman risunchis. Chayrayku noqanchis rikunchis palabranwan Jesuspata chay uj asesinan, uj suwan Jesús wañun ari juchanchisnejta, ari perdonanña juchanchista, ari noqanchis suwanchis ima, ari kanchis suwas, homicida niwanchispi kay palabra Bibliapi nin noqa mana juchasniyuq kasqaymantaña noqa cheqan runa kasqayta, llimphu kasqayta. Amén. Chay piensasqaykichisman hina creenkichis chayri kay Mariawan Martawan, hermanoy, ay Jesús mana kaws imaraykutaq mapurikamurqachu nispa hinata ninman. Pero imaraykutaq Jesús mapurikamurqachu kunan Lázaro wañusqaña, payqa apasaña y Jesús ripusqa. Ajnata Mariapis kasarqa, Martapis. Chay Jesús hamun chay noqa hap'iqanay tiyan. Chayrayku allin llakiypi tarikusqa. Ari nirqa mana unqusqa kasqanta. Chay Marta nisqa mana imajinakuyatarqachu chay hermano resucitasqanta, chayrayku kicharispa punkuta Jesuswan tarinakuspa kan. Ari qankuna kayta visitankichis chay mana hermanotachu visitasan. Chayrayku pastorpis uj día ajnata ruwanqa, ichari. Chay Bibliata ñawirispa noqanchis chay sumaq kasqan chay mana fe nisqachu, entiendenkichischu. Ñawirinchis Bibliata chay qhawayninchisman hinaqa mana importantechu, mana importante sientesqanchis imaynatas nisqanchista. Hermano wañun imanataq ruwasaq. Imarayku noqa aswan importante imataq kay qhawayninchisman hina imataq chay sientinchis ima Jesús chaynin nisqanta ruwana tiyan ichari. Chayrayku noqa tarinakuspa kani askha pastoreswan chay 1962 watapi noqa perdón juchaymanta pampachasqa karqani. Noqa ñawirini chay libro Genesista, Éxodo nisqata, 12 kutista ñawirispa kani, ñawirispa. Chaypi nin imaynatachus cruzpi wañusqanta Jesús juchanchis niqta. Chayrayku tukuy noqanchis juchayuq kanchis nispa nirqa uj pastor chanta kay Bibliapi nin noqa justo kasqayta Jesús niwanchis. Pero imaraykutaq noqa juchasapa kani nispa tiyanku. Askha iglesiaspi, askha pastores kay iglesiaspi tukuy nispa nej kanku juchasapas kanchis imaraykuchus juchata ruwanchis chayrayku ch'ichipi kasani nispa. Chanta imaraykutaq paykuna yachanku Jesús wañusqanta cruzpi piensanku yachanku, pero paykuna ninku juchasapas kasqankuta imaraykuchus pay qhawasqankuman hina ñawisninpaq paykuna noqa juchallini, noqa suwani, noqa maldito kani, pero Jesús wañun cruzpi, noqa kani cheqan runa, pero paykuna ninku juchasapas kayku imaraykuchus pay piensasqankuman hina qhatinku. Chayrayku kaypi nisan Lázaro wañusqantaña Jesús hamuspa salvan kay Lázarota y mana wañunchu. Nin mana wañunchu pay puñusan. Noqanchis qhawarisqanchisman hina wañunña. Imarayku chay San Juan 11pi qelqan kayta. Chayrayku noqanchis fetaña qhatinchis. Entonces pay perdonawasqanchistaña huchanchis nejta chay cruzpi. Chay nejtata tukuy imapis mas allinchu kasqa. Ah, noqa huchasapa kani nispa jinata waj runas yuyanku. Ari si cheqamantapuni ajnata ninku. Ari huchata ruwanku, pero Jesuspis cruzpi wañunña huchasnejta, achaypis allin ichari. Pero kay huchanchisnejta pay castigota hap'enqa. Ah, chayrayku noqa tukuy uyarejkunas imaynatataq chayta cheqamanta as atinchis sumaq kan sumaqta creeyta. Kaypi nin sumaq cheqamanta Lázaro wañusqanta. Chantari palabran hina Jesuspata Lázaro mana wañusqachu, imaraykutaq mana wañusqachu, ama waqaychu. María, ama waqaychu. Hermanoyki mana wañunchu. Ah, pay saman ni samanpis ni parlaytapis atinchu. Pay ah, pay as chiriyasqa ima kasan aycha cuerpon. Pay puñusan mana wañusqachu. Achay chay chayrayku runas yachanku chay kay kawsay vida fe nisqa allin sumaq kanman imaraykuchus manchay facilito. Pero kunankama kay ñawinniqta wañun wañusqaña kasqanmanta, pero Bibliapi nin mana wañusqanta. Bibliapi nin huchata ruwani, huchallini, pero Bibliapi nin manaña kanchu hucha kasqantaña. Ah, Bibliapi nin mana huchayuqchu kanki, entonces mana huchayuqchu kanki. Ajinata creenan tiyan uj, pero kay Coreapi askha pastores manas achin allinta yachaspa Jesús wañun cruzpi noqanejta. Ah, pay wañun cruzpi, pero noqa huchasapa kani. Imaraykuchus nin manas allintachu creespa hinaspa Jesús hermanoy wañunña, mana samanñapischu, ah, chiriyarpanña cuerponpis, chay niyta munan wañun. Ari mana samanchu, ari chiri kasan chay aycha cuerpon. Ah, si Jesús nin puñusan chay puñusan. Chay fe creenanchis, chay cheqanmanta creenanchis tiyan. Kunan día askha runas mas yachan yatinkuchu kayta. Lázaro wañusqanmantaña confirmanay tiyan. Kaypi wañuña sinapay nispa hinata nirqanku, ¿entiendenkichis? Jesús imanarqataq kunan kay unquy mana wañunanpaqchu. Chayrayku imaynatataq piensasqay chaypi tukuy imapis manchay pantasqa kasan chay palabran Diosataqta cheqanmanta allin cosa noqanchis qhawaynanchismanta hinaqa. Ah, chay Bibliapi nin ah, puñusun nin, entonces puñusan. Entonces nisunkichis qan huchasapa kani ninki, pero Diosataq palabranpi nin qan llimphu kanki, entonces llimphu kanki, achayaykunan tiyan sunquykiman ujchachakunanpaq sunqunwan Jesuspata ujchikillantapis ari piensasqaykita chhapuyunki chay ma as allinchu. Ujchikantapis chhapaykun piensasqanta chay chhapuykun. Ah, noqa huchasapa kasqaymanta, pero imaraykutaq huchasta ruwanku. Ah, pero pay waj ladoman chay piensasqanta churaspa, ah, Jesús huchaynejta pay llimphuchasqa huchasniyta, ah, entonces noqa manaña huchayuqchu kani. Ah, ajinata creespa tiyan kunan día pastores palabran nejta kay Bibliapi kunan nin inteligente kasqanta Diospata piensaspa pay huchata ruwasqa, entonces noqa kani huchasapa ninku paykuna ichari. Ah, chayrayku mana creenkuchu Dios palabranpi. Ah, Jesús wañun, entonces mana noqa huchay kanñachu. Chay huchata ima ruwasqasniytapis pay perdonapunña. Mana perdonanqachu, sino perdonapunña. Chayrayku wiñay wiñaypaj kawsayta noqanchis taripanchisña ajnata creespa. Chayrayku Señor Jesucristo kay wiñay wiñaypaj kasan. Kay jallp'a patapi uj tiempolla kasanchis noqanchis tiyapuwanchis tiyasqanchikña tiyasanchis y tiyasunchis mientras chay tukuy jaqay janaj pachapiri mana kanchu ñaqayna ni kunan ni q'aya ujlla tiyan ichari chayrayku Jesús chay llawarninnejta risunchis cieloman chayrayku ñawrispa kay Bibliapi Jesucristo hamuspa pay ajnata chay llawarnin Jesucristo nejta chay perdonta ruwaspa ruwasqa uj kutillata yaykusqa chay lugar santísimo nisqaman chay Jesús ujllata yaykuspa pichasqa huchanchista tukuy kawsaykunapaj kay jallp'a patamanta tukuy kaypi ruwasqa kasqa paynejta kay kay culto ruwanchis chay wasipis allin sumaq ichari tukuy sunqunchiswan ruwanchis makisninchiswan ruwanchis Jesuspis ajnata ruwasqa kay tukuy kasqanta tukuy kay jallp'a patapi kasqanta imatachá runas ruwanku chay mana ajnatachu chay niyta munan cielopi pay ruwasqanta chayrayku Jesucristo kaspa mana kay nimay imaymana llawarninwanchu chay becerros chay llawarninwanchu ichari chay 12 watas qhepapi allin kusa kas huchay mayllasqaña kasan achay aswan kusa ichari chay palabran Dios tatajta Dios tata nin mana huchaymanta yakunñachu paypi perdonapuwasqaña noqata huchaytas pampachapusqaña justoña kani pero Satanás ri nin niwanchis noqa huchallini pero ruwani noqa adulterani suwani noqa allin chay hina manas mayllasqanchis hina kasanchu ajinata nispa Satanás parlaspa kan yachanchis Jesús wañusqanta cruzpipis huchaynejta pero watejmanta Satanás churaspa kan sunqunchispi huchasapa kanki nispa chayrayku mana salvacionta jap'iy atinkichischu chayraykutaq engañasqa kasanchis pay saqranejta amén askha pastores kunan tiempopipis engañasqa kawsanku chayrayku huchatachu ruwanchis o huchasapaschu kanchis pero pitaq huchanchista ima pampachaspa kan pay Jesús pay wañurqa huchanchisnejta mana qhasillachu pay wañurqa pay crucificasqa chakatasqa ima kasqa cruzpi chay chay mana as allinchu kasqan kan chayrayku paykuna ninku huchata ruwani mana huchay kanchu pero Bibliapi nin mana huchay kasqanta imana saqta mana yuyarikunchu nin huchanchismanta ichari chayrayku mana huchaymanta yuyarikunchu imaraykutaq noqa yuyakuni huchaymanta hina pantasqa kasan Dios tata mana yuyarikunchu Dios tata mana yuyarikunchu ajnatapis ruwan kay noqa piensasqayta chhapuni chay noqa huchata ruwani kunan perdonasqay noqa huchasapa kani askha chaynejta pastores chay ch'ichipi kasanku Jesús imanasaqtaq nispa imaraykutaq Jesusta churanku chay noqanchis huchasapas kasqanta Jesús nin qankuna chaqan runas kankichis huchaykichis pampachasqa nin chay ajina Y noqanchis anata predicaspa kanchis chay noqanchis niwanchis secta kasqanchista. Secta nispa niwanchis. Arí, es cierto, noqanchis huchallinchis tukuy imatapis chay Jesús ruwaspari kay kawsayta kay tukuy ima ruwasqasninta, pero pay yaykusqa chay wiña wiñaypaq pampachasqa chay huchanchista chay. Amén. Chay noqanchis uj kutillata yaykusqa chay lugar santísimo nisqaman pichanapaq tukuy pampachananpaq tukuy huchata. Pero Satanás nin, ah, waj huchatapis ruwanki, chay huchanejta mana perdonasqachu kanki, imaynatataq niwaj qam perdonasqaña kani nispa niwaj allin mas allintachu creesanki, mas allintachu ruwasanki nispa niwanchis. Chayrayku noqanchis allin noqa as mas allinchu Jesús niwan qan justo kani kanki chay, qan mayllasqaña kanki chay niwanchis chay, entonces achay achay chayqanmanta chayqanmanta ajnata creespa kananchis tiyan, pero runas mana chayta as allin yachankuchu Jesús uyarisqantaña Lázaro. Chayrayku nisqa Jesús kay onqoy mana wañunapaqchu. Chay Dios Tata glorificakunanpaq ichari. Chayrayku chayna chayrayku kay onqoy Dios Tata glorificakunanpaq anata parlasqa Jesús. Ah, ah imataq pasanman wañuyman chay nispa. Ah, wañus chay o nispa, ah wañusqaña. Chanta ima piensaytaq hamun? Ah, wañun Jesuspaq palabran. Wañurqataq hermano. Imaraykutaq wañunan tiyan palabran Jesuspata? Kay unquy mana wañunapaqchu. Chay piensasqallan. Kay Jesús nerqa mana kay unquy wañunapaqchu, kay palabran nerqa. Chay ah wañunmansina, wiña wañunqasina, chay piensasqanpi asa hina karqa. Chayrayku Martawan Mariawan palabran niqta creespa kasqanku piensasqankupi. Qankunapis kikillantataq huchallispa kani, ay huchallini, ah Jesús crucificasqa kasqa huchanchis niqta q'apirikusqa huchanchista y pay perdonapuwasqanchisña achay chay chiqanmanta. Verdad. Jesús crucificasqa kasqa no chay niqtataq perdonasqaña kasqanchisña, ah, aunque huchatapis ruwan, pero ujnin huchasapa kani nispa nin. Ruwasqan niqta, ruwasqanrayku, huchallisqanrayku. Chayrayku ninchis, a ver, nin piensan uj aqan suwarqanki, qan kutichiy kay huchasapasta nispa. Qan perdonasqaña kanki, pero qan huchata ruwaspa kanki nispa. Chayrayku piensasqan kay runaspata, kay Bibliapi ima nintaq mana huchasapa kankichu. Chayrayku noqanchis perdonasqaña kasqanchis, chay leespaña ñawirispa kay Bibliata, ñawirinchisñapis. Chayrayku noqanchis ajnata piensaspa kanchis. Imata chayrayku tiyan waj piensasqan mana kikinchu Jesuspata piensasqan. Ah, hermanoy wañuna, mana wañunachu karqa, pero wañunña nispa. Pero palabra ima nintaq mana wañunqachu. Jesús nin pantasqansina ajnata piensaspa kanku Jesús pantansina nispa, pero Chaypicha realmente chaymantapuni creen Dios tatapi chay polvopis kachun kay kay onqoy mana wañunapaqchu kay runa ni hayk'aq wañunqachu nispa creenku chay achay chay creena Jesuspi. Amén. Ari ruwanchis askha huchasta, huchatapis huchallinchis, huchasapaspis kanchis. Jesús niwanchis justo kasqanchista chay, chay cheqamanta chay kanchis chay cheqan kanchis. Jesús niwanchis qampata mana huchayki kan chay, mana huchayinchis. Pero wakin ninku noqa huchasapallapuni kani nispa ninku wakinkuna. Pero kay Bibliapi cheqanmanta nin Jesús wañusqaña huchanchis niqta y perdonasqaña chay huchanchis mana perdonanqachu sino perdonasqaña. Chayman yaykusqa pay wañusqa huchanchis niqta chayrayku noqanchis wiñay wiñaypaq perdonasqa kasqanchis huchanchismanta pampachasqaña kasqanchis. Chayrayku kay wiñay wiñaypaq kay huchapis ruwanki mayk'aqcha chaytapis perdonasqaña. Entonces noqa huchallaymanchu imallatapis noqanchis ajnata chay infiernomanchis hina ripusunchis chay as a ver imaynatataq makiy suqharis a ver picha huchallankichis hina imatapis ruwallankichismanchis hina mana uj iskay kinsatachu huchallanqa munasqantachu ruwanqa ma importante huchallinaypis nispa wakin ninku pero imaraykuchus kay runas huchallinku huchasta ruwaspa kawsay munanku pero uj ma huchallatapis ruwanman Satanás molestan huchallinki imaynatapis ruwarakunki pero kay yawarnin Jesuspata noqanchista ari pampachawanchisña llimphuchawanchisña mayllawanchisña ajnata noqanchis creenanchis tiyan chay verdadta chay fenecta kay Bibliapi San Juan nisqapi 11 chaypi yachachiwanchis qan qhawarisqaykiman hina huchasapa huchayuqpis kawaq hina pero kay palabrapi imanintaq kay onqoy mana wañunanpaqchu entonces mana wañunqachu entiendenki wañusqapis hina kasan pero resucitanqa wataqmanta y kawsaripusqa wiñay wiñaypaq noqanchispis kawsanchis wiñay wiñaypaq Jesús niqta chay mana tukuchinanpaqchu tukukunanpaqchu entiendenkichis uj pata tiyan cáncer chay uj wañun chay mana chay tukukunqachu hamun waj chayniqta entiendenkichis chay wiñay wiñaypaq kawsay chay Jesús yawarnin niqta tukuy huchanchis perdonasqaña kasan wiñay wiñaypaq achayta creenchis chay achay cheqanmanta creena achay chay feyniyuq kana kunan nin Lazarota nerqa Jesús kay onqoy mana wañunapaqchu pero mana wañunanchu karqa pero wañun ichari ari wañun chay chay ratupi piensasqanchis wañusqanmanchis hina mana wañunapaq mana wañunanchu karqa pero kunan kay onqoy mana wañunapaq chay kawsachinpis wañuchinpis qankuna mana allintachu creespa ninkichis ari mana ari noqanchis paykuna creesqanku wañusqa kasqanta mas ajinamantachu entiendenkichis pay mana nin mana wañunapaqchu nin entonces ajina kanan tiyan amen chanta Lázaro kawsararqachu wañupurqachu resucitaspapis karqa Lázaro kunankama 3000 askha watasniyuq chakanman ichari Señor Jesús perdonasqaña huchanchista wiñay wiñaypaq entiendenkichis uj Juchata ruwaspapis imatapis ruwan, pay saqenan tiyan cieloman rinanpaj juchallispa. Ni pipis chay juchayoj kajkuna riy atinqankuchu cieloman juchallispa, juchastapis ruwaspa, pero Jesús pay cruzpi mayllanña chay llimphuña kanchis Jesús mayllasqanrayku juchanchis. Noqa salvación hap'isqaymantaña askha runas niwanku, qan enfermera rayman tukuyman munasqanta ajinata rin ruwankuman chay tukuypis infiernoman rinkuman ichari. Wakin runa huch'ayanku chay munasqankuta ruwayman ninku. Chayrayku ujtapis ruwachun, ujtapis iskaytapis juchallichun, imapis kashan Jesús pay llimphuchanña wiñay wiñaypaj uj phuyuta jina llimphituta yurajta ruwan. Tukuy juchastapis apakapunña Jesús mayllaspa kasqa chay niyta munan chaynejta noqanchis kanchis justos nisqa cheqan runas. Chay Biblianejta noqa mana imaynatataj noqa risaj juchayoj kasqayta. Chayrayku Jesús tukuy juchastaña perdonapuwasqanchis, llimphuchapuwasqanchisña wiñay wiñaypaj pay noqanchista llimphuchapuwasqanchis. Kay Bibliapi nin chay templopi ñawrinchis kay Bibliata chay. Chayrayku San Juan ujpi ñawrinchis chay Lázaro mana wañunanpajchu pay rich'arinanpaj nispa. Tukuypis piensasqanku wañusqantaña, pero Jesús nin, llojsimuy Lázaro. Y Lázaro llojsimusqa ichari kawsaspa pay wañusqapis kanman jina kasarqa chanta nin nin palabras Señorpata ajina junt'akun. Amén. Gracias kaykama.